5-6-an ya paling. Ayo, Mas. Ini ada apa rame-rame masuk ke acara asuransi Jasindo. Lu nggak tahu di sini lagi ada acara? Paham? Wah, paham-paham aja lu. Bang, gue bilangin sama lu, yang tradisi dimakan zaman, budaya asing setengah banggain. Nih, masuk ke acara asuransi Jasindo kudu yang sopan, jangan rame-rame bikin ngagetin. Bang, Saya mohon maaf Bang bila kata kedatangan ayah ame Bang Andi ame orang terbesar rombongan kurang enakin di hati saudara semuanya. Sebelumnya Bang Awan kata assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, kalau emang budaya asing dibangga-banggain, lantaran budaya kita sendiri kagak pernah dilestariin. Kalau sekiranya kedatangan ayah ame Bang Andi bikin ngagetin, ayah sekeluarga Bang minta dimaafin. Waduh, Bang. Bang Andi jauh-jauh kemarin juga Bang minta maaf. Orangnya banyak. Bang, gue bilangin sama lu kalau soal maafin soal gampang. Bang, jauh-jauh ke rawa buaya, tentu jauh ke rawa kemiri. Nih, asuransi Jasindo kepengen tahu, kepengen tanya. Maksud Bang Andi datang kemari. Bang Andi dari kasih tahu. Belum. Bilangnya udah dong. Oh, udah dong, udah. Bilang dong, Bang, kalau emang jauhnya rawa buaya udah barang tentu jalannya bebatuan. Nih ayo datang ame Bang Andi udah barang tentu ada maksud dan tujuan. Wah, jadi Bang Andi datang kemari ada maksud dan tujuan. Jelas. Tujuan apa yang gue pengen tahu? Bang, ada siang, ada malam, ada bulan, tentunya ada matahari. Kalau bukan lantaran ulang tahun Jasindo yang ke-51, kakek bakal nantinya ayamnya Bang Andi datang kemari. Wah, jadi Bang Andi datang kemari lantaran ulang tahun Jasindo yang ke-51. Jelas. Bang, lu bilang sama Bang Andi. Kenapa? Kalau Bang Andi lewat Kemayoran, hati-hati jalannya licin. Nih, daripada satu kesampaian lu punya mati aku batalin. Kagak bakal gue batal-batalin. Ngotot lu. Kalau nggak ngotot nggak dibayar. Iya. Cuman tampar-tampar aja. Kalau gue buat Bang Andi begitu modelnya. Ya nggak begitu juga. Ya terus maunya bagaimana? Sakit. Oh, Bang Andi ngotot peduk ke dalam. Jelas. Bang, terakhir kali gue bilang sama lu, hujan geluduk datang musiman. Terus? Biasanya bulan Asyura. Nih, kalau Bang Andi pengen ke dalam, lu kudu-kudu juragan gue punya orang. Aneh. Hei, minggir lu, jangan depan gue. Udah dari pantas begini. Hei, lu bilangin sama Bang Andi, kalau lu mau tahu dalamnya rawa, lu perlu tahu yang namanya kali Semanan. Kalau lu mau tahu yang namanya orang ini, gua sedikit. Ya, sebentar ya. Kalau takut Bang Andi pulang, ya. Enak aja suruh pulang. Bintang sawan-awan yang beribu satu beramai banyak abang punya gawat. Ini tempat saya pendek-pendek Bang Andi yang turun satu persatu. Bang Andi mau turun? Enggak, berantem enggak? Bang Andi turun siapa yang bayar? Dia bayar. Bang, sebelum gue buka jurus gue punya pantun buat Jasindo. Bang lagi jalan ke Sandung Batu, kagak ditolong pada asik main PlayStation. Bang lu tahu kagak? Tagline ulang tahun Jasindo 51. Break your limits. Your limits. Beyond expectation. Ini hari gua minta yang paling jago joget di depan gua. Gue Bang. Ayo gue minta paling. bagus. Apa pantun lagi? Ada pantun nih. Jauh kampung satu. Emang udah banyak orang udah pada bilang kalau asosiasi Jasindo yang nomor satu. Makanya kalau musisi pilihan asuransi jangan sampai duit. Emang kenapa? Semalam bapak gue kasih asuransi kalau kepala gue dibelah. Asuransi apa? Asuransi kematian. Ya, kita main pinteran aja di sini. Lu nggak jadi main pinteran? Ya jelas. Apa pinteran? Lu sekolah. Sekolah di sini juga banyak orang pinter. Nah, lu tuh tahu. Ya, tahu. Tahu kuda tahu. Ada kuda di laut dua. Dalam satu. Sisa berapa itu kuda Nil? Ada kuda Nil dua di laut. Ya, dalam satu. Dalam satu lah. Kuda Nil dua, dalam satu Ji. Dua. Dalam satu sisa satu, Pak. Sisa dua Ji. Kok sisa dua? Dalam Ji. Sembarang lu ini. Ini apa habisnya? Oh, lu tebak-tebakan binatang. Gua juga ada. Gimana cara jinangin kebo yang lagi ngamuk? Lu kasih rumput, ya, lu rusak kepalanya, gede kepala. Terus ya gimana deh? Nih gua kasih tahu, Bang, sini dah. Bukan nurut. Emang orang hitam tempel koyok. Berantem ya. Hah. Hah. Jatuh kok hebat. Jago-jago lu udah pada kalah, kasih masuk Bang Andi. Bang Andi mau masuk? Jelas. Oh, nggak segampang itu. Terus maunya bagaimana ini hari? Hai, gua terserah lo. Bang Andi mau ngapain ke dalam? Hah? Bang Andi mau ngapain ke dalam? Tanyain. Pengen masuk di acara Jasindo. Lu pengen masuk ke acara Jasindo? Panas juga kaki. Gimana maunya? Lu main Jasindo aja. Jelas. Lu tahu apa Jasindo? Jasindo terdiri dari 7 huruf kata JASINDO. Anak kecil juga tahu. Pinter. Oh, lu maunya begitu? Gua tanyain satu-satu huruf. Kenapa? Huruf J. Jasa asuransi terpercaya di Indonesia. Hei. Alangkah baiknya kita semua pakai asuransi Jasindo. Ya huruf S. Semoga di ulang tahun Jasindo yang ke-51 menjadi asuransi yang nomor 1. Huruf I. Hah? Huruf I. Ingatkan kepada warga Anda untuk pakai asuransi Jasindo. Lu bayar mahal jago. Apa lagi? JASI. Huruf N. Nggak usah bingung, nggak usah bimbang. Sama-sama pakai asuransi Jasindo. Dengan adanya asuransi Jasindo terasa mudah. Oh, anak laki masih nggak kalah. Huruf O. Oh my God, yang dulu. Capek. Latihan begini. Lu enak menjawab-jawab. Sewot. Jelas sewot lah. Loh, bilangin Bang Andi. Kenapa? Bang Andi tetap nantangin jawaranya Jasindo. Jasindo orang pintar semua. Bang Andi. Kenapa? Bang Andi kagak tahu. Kenapa? Kalau gue udah marah. Terus? Hah? Kalau sarung udah di pinggang. Marah? Nggak muat. Bang. Oga pulang begitu aja. Bikin beradu bunyi gue. Bang, bang, hujan gerimis aja dari pagi sampai malam. Lu lihat karyawan Jasindo menangis aja ngeliat gue kayak bintang film. Artis. Ya, yang viral. kemarin yang film Siksa Neraka. Oh, lu bagian aktornya. Bagian jadi cambuk. Terus maunya bagaimana? Jangan bikin malu Bang Andi. Kenapa? Orang-orang pintar semua yang ada di mari. Oh gitu. Lulusan kuliahan semua. Wah, gua baru tahu. Bang Andi lulusan kuliah apaan? Nah, gue di UGM. Lu UGM? Iya. Universitas Gajah Mada. Gendong macan. Bicara kuliah, gue juga kuliah. Di mana? Umpam. Oh, Universitas Pamulang. Universitas Tumpang Makan. Pantesan lebar. Kalau begitu jangan pakai lame-lame, peliteh sumbunya hitam dipasang buat nerang. Ini hari jangan banyak cerita, kita buktiin. Siapa Bang Dang? Diam! Jangan musik-musikin gue lo! Kenapa sih? Cuma pakai monyet! Enak lo nontonin. Jadi Bang Andi enak masuk-masuk. Kita dibantuin. Bang Andi saya tanya sekali lagi. Lanjut tunjangan. Lanjut. Tambahin 200. Siap. Semangat gue nih. Bayaran gue sampai mati. Lu takut? Pada takut aja tuh orang. Masih ada gua jagoannya. Masih ada abang. Masih ada gua. Tenang Bang Andi, ini urusan saya. Siap. Lu bilangin sama Bang Andi. Kenapa? Kalau mau masuk gampang begini kagak begitu aja. Oh, kagak gampang begitu aja. Emang masih ada gua. Iya, gua tahu. Lu solo itu gua punya pantun. Apa pantun? Makasih siap-siap. Iya. Bang makan bubur jangan dikecapin. Jangan berpikir jadi kolong menang. Maksudnya apa, Bang? Saya ucapin buat Jasino yang sedang ulang tahun yang ke-51. Semoga doanya panjang umur, berkah dunia dan akhirat. Panjang umurnya lagi. Coba lu Bang tadi udah kali di sini. Emang gua juga punya pantun, Bang. Mau gimana? Emang penyanyi yang namanya Jasino itu manggung sampai ke negeri Malaysia. Maksudnya? Selamat ulang tahun buat Jasino. Semoga semakin sukses dan berkarya. Kalau kita jangan pakai lama-lama. Maksudnya? Duit gua pasang dan kumpul nonton kayak gitu. Maksud abang? Minimal buat pemainnya kita tonton film ini. HP gue. Beneran demi Allah. 600. Mana ada handphone diasuransiin? Parah lu. Udah bawa aja kehadian dah. Sama handphone gue juga lepas konyol. Ayo gimana? Lagi pengen nih. Ayo. Bye. Dah. Gimana? Wariso. Bang Andi ini syarat keduanya, Bang Andi kudu bisa pantun, kalau nggak pantun nggak boleh masuk kan, jadi Bang Andi dipersilakan. Gue boleh baju. Oh, ternyata nggak dapet. Gue kasih pantun ya. Pagi-pagi makan pempek. Gua gaduh, gua bawa buat jaga-jaga. Ini gua Andi Sampak. Dirut Jasin. Lu biarin gua masuk apa kagak? Bukan urusan gua. Ini bicara diri dia. Oke, dia. Ya masuk sama bahaya. Cukup dong Bang Andi, yang Bang Andi paling jago. Saya ucapin selamat datang buat Pak Andi di acara asuransi Jasindo yang ke-51.